Mungkin hendak tahu, buka aja di YouTube, ada penjelasannya. Apa sebab-sebabnya kada tahu lah. Tekena ada tekan ajar matahari beparak lawan bumi, ya nang bepanas. Jadi han bagus bener Tuhan mau aturakan matahari ini enaknya di sini. Nah, yang memadahi bumi bulat, bumi itu kan mengelilingi matahari jarak kalau jauh jarak buminya tuh pas mengelilinginya jauh takat dalam kayak batu. Nang memadahi bumi bulat. Nah, ada nang memadahi bumi datar, berarti mataharinya bana. Bila bumi datar itu kan matahari nang mengelilingi bumi. Nah, jarak kayak. Berarti nya berjauh tuh tak angkat ke sedikit mataharinya. Mulai tergeser-geser dah. Karena pada akhirnya tergeser sama sekali. Iya nang terbit di iya nang terbit dari barat jurang matahari. Namun nang itu ya sudah kiamat sudah. Hari imbah nang matahari terbit dari barat tuh nah. Inya jarak ada nang saben hari terbit dari barat kada. Sekali itu aja. Karena imbahnya normal pulangnya terbit dari timur. Tapi itu menandakan di situ matahari terbit dari barat menandakan orang yang hendak masuk Islam kada kau lagi ditutup sudah. Orang yang hendak bertaubat kada terima lagi taubatnya. Ujar Allah Taala, "Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira." Di mana ada datang nanti tanda-tanda atau kekuasaan Allah. Di mana bila datang kekuasaan Allah itu siapa yang hendak beriman tidak manfaat lagi. Atau hendak berbuat baik, ujar ulama bertaubat kada terima lagi taubatnya. Wala'iyadzubillah. Nah, jadi kita di sini masih mumpung ada umur, kita bertaubat bujur-bujur. Taubat itu ditutup dalam keadaan dua hal. Matahari terbit dari barat atau bila sudah ruh sampai tenggorokan. Di sini sudah kada terima lagi taubat. Fir'aun adanya bertaubat ya Allah, tapi rohnya sudah di sini. Nah, lalu kada terima lagi taubatnya. Ya bila sudah ruh sampai di sini, macam-macam kena terlihat. Diletakkan Tuhan surga, neraka. Nah, ikam bahari percaya ini bandanya. Nah, ikam bahari dustakan ini bandanya. Hanya beriman ya Allah, aku beriman. Ada kawal lagi dari Tuhan. Ini kada kawal lagi sudah terlambat. Maka aku beri waktu ikam berapa tahun sudah hidup? 40 tahun, 50 tahun. Karedakah hendak mengkaji sesuatu nang menunjukkan kepada kekuasaanku. Setiap sesuatu ini menunjukkan kepada kekuasaannya. Fa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Setiap sesuatu menunjuk kepada Allah yang Maha Esa. Nah, ya. Keempat, haram. Kapan mandi itu haram? Bila dalam waktu haid. Mandi haram dia. Tapi mau mandi biasa kada apa-apa lah. Ini mandi jangan niat ibadah. Mandi niat ibadah di waktunya haid. Itu haramkah? Haram di situ. Sama wudu pian. Misalnya ibu-ibu waktu haid hendak wudu, haram wudu dulu kada boleh. Karena wudu itu pasti ibadah. Lain lawan mandi. Mandi ini bisa ada, bisa ibadah. Nah, kapan mandi ini haram? Bila inya waktu haid mandi dengan niat ibadah. Tapi bila niat adat jadinya memberisi awak berjelikat awak ujar. Kasihan kena orang kan mencium nah. Itu kada apa-apa mandi. Mandi biasa aja. Ada mandi niat ibadah. Kayaknya belum mandi. Mengkada mandi na ya. Belalet. Nah, benar ya. Hati-hati rambut atau organ tubuh nih rupoi. Hati-hati. Yang kelima mubah. Nah, mubah ini kita mandi biasa. Hendak bersigir-sigir awak pinaringkut awak mandi itu mubah. Itu hukum mandi. Nah, hanyar ini ialah kita ulangi ya, pulanglah. Ya, jam 3 hanyar. Minggu kaina pare lah, Wak. Minggu kaina apa? Oh ya, Kak. Paslun mujibul ghusli, yang mewajibkan mandi adalah janabatun bi khuruji manihi. Junub. Pertama yang mewajibkan mandi ialah junub dengan sebab keluar mani. Junub dengan sebab keluar mani. Atau junub dengan masuk burung ke sarang. Kayak itu lagi lah. Atau ingin junub dengan masuk burung dengan masuk si beliau ke dalam sarangnya. Tapi sekedar kepalanya. Nah, stop aja.
Jadi orang junub itu ialah keluar mani satu, atau yang kedua bila bergaul walaupun kada sempat keluar, maka itu mewajibkan mandi juga. Walaupun kada sempat keluar, masuknya itu apa aja. Kalau ya berbahaya aja masuk, udah masuknya itu bila tinggalan kepalanya, hilang dah kepalanya, langsung dicabut. Nah itu iya langsung dicabut. Nah itu sudah mewajibkan mandi. Kemudian yang kedua haid mewajibkan mandi. Tentunya bila sudah tuntung habis. Wanipas juga. Wanahu wiladah, dan seumpama melahirkan, maka itu mewajibkan mandi walaupun tanpa ada darah dan tanpa ada air basah. Kan biasanya bila orang hamil, bebinian hamil, ada air tutuban jadi ala pacah. Nah ini misalnya yang melahirkan tanpa ada air tutuban atau tanpa ada darah, melahirkan anak, wajibkan mandi, tetap wajib mandi. Adakah nang keluar, adakah bebinian pernah nang keluar, kada keluar tutuban dan kada keluar darah? Siapa itu? Ada Siti Fatimah Az-Zahra. Sidin itu bila melahirkan kada ada lalu darah, kada ada lalu karing, bebannya ada karing. Hikmahnya apa? Hikmahnya supaya Sidin bisa terus beribadah. Saat beliau itu memiliki kelebihan, tidak pernah haid tapi bisa beranak. Biasanya kalau perempuan kada haid itu kan kada sehat, ya Allah, kada kau beranak. Tapi Siti Fatimah beda, lain dikhususkan. Wanahu wiladah, sama seumpamanya perempuan keluar segumpal daging keluar atau segumpal darah. Jadi kita periksakan segumpal darahnya ke bidan, jadi bidan ini asal usul anak pian kena, nah, maka wajib mandilah. Ya wajib mandi juga. Jadi bila keluar segumpal darah tadi, langsungkah wajib mandi? Kada langsung wajib mandi. Takonakan dulu ke bidan atau ke dokter. Dokter, ini apa ada keluar segumpal daging? Nah, ini daging ini apa? Kira-kira penyakit kah atau pacangan jadi anakku? Ya dokternya, oh ini pacangan jadi anak pian. Berarti wajib. Hukumnya berarti binian tadi wajib mandi. Ya. Tapi bila dokter daging tadi lain anak pian, ini penyakit, wajibkah mandi? Kada wajib. Tapi itu hanya pembatal wudhu. Ya pahamnya lah, ya itu contohnya. Kemudian wajib mandi lagi ialah wanahwi maut, nah meninggal dunia. Nah ini kan kadenya mandi seorang, tapi orang mandi akan. Jadi misalnya ini meninggal, nang wajib memandi siapa? Orang nang hadir. Bila mandi surongan panginya aja, mayitnya mandi surongan, misalnya bakaramat, gugurlah, sudah gugur sudah kewajiban mandi. Okay. Bakaramat, ada walinya ngarannya itu? Enggak ada. So karena Sidin indah dijapai awak Sidin oleh orang banyak. Lalu Sidin bersintok mandi, tumpeng mandi, sudah berada meninggal pulang. Nah, pertanyaan lagi, bila dimandi malaikat sahlah mandinya? Nah ujar ulama ini kada sah mandi bahasa pulang. Pernah terjadi zaman sahabat. Siapa ngaran Sidin? Hamdullah, Sayyidina Hamdullah. Beliau ini hanya kawin malam pertama, ya kan jurang banua malam pertama. Rahatan itu datang panggilan dari Nabi, jihad perang, ayo datang panggilan. Oke. Jadi Sayyidina Hamdullah tadi itu seruan Nabi, kada mungkin seruan Nabi ini ditolak, kada mungkin. Ujar Sayyidina Hamdullah sudah lawas atau anunya sudah sempat keluar, anunya sudah tuntung, jadi Sidin sempat mandi, kehendakan turun perang, turun Sidin, ujar Sidin, ikan suruh, jadi ujar nang Sayyidina Hamdullah lawan bini Sidin, ikan suruh lawan siapakah, cari saksi bahwasanya aku sudah manuikam artinya sudah menggauli artinya. Jadi bila lahir anak itu bujur anakku kata. Nah, kalau aku kena mati syahid jarnyaan sudah berisyarat Sidin pada meninggal. Okay. Sekalinya dasar meninggal syahid orangnya. Imbah syahid. Jadi kan yang Sayyidina Hamzah tadi kan terkapar di peperangan. Sahabat hendak mengangkat, basah tangan sahabat nama angkat nih, ada basah. Jadinya dong siapa nama mandi ini jadi basah? Ujar Nabi itu Abdullah, itu dimandi malaikatnya.
Kenapa Rasulullah ajar? Waktu itunya bergalon istrinya kada sempat mandi. Yeah. Nah, tapi kan ngaran perang tadilah matinya kada diulang lagi oleh Nabi karena orang yang mati peperangan syahid itu kada haram dimandikan. Ya, bila orang mati di peperangan itu haram dimandikan, haram disolatkan, langsung dia dikubur lawan darah-darah sidin. Darah itu yang menjadi saksi nanti di hadapan Allah, inilah orang yang berjuang di jalanmu. Nah, jadi jar ulama wajib pulang dimandi. Bila dimandi izin bang, bukan izin memandi. Nah ini kada suam kisahnya, kada pernah terdengar adakah orang dimandi izin. Nah ini khilaf, ada yang madahi pulang lagi mandinya, ada yang madahi terus akan jalan bapak. Ya, kalau ikan di antara kita ada yang bakar amat ya teman. Tapi lain main izin bang, mandi seorang kah? Kalau aja lah mandi seorang habis, ya habis. Jadi yang mewajibkan mandi adalah keluar mani pertama, yang kedua bersetubuh, yang ketiga haid, yang keempat nifas, yang kelima melahirkan, yang keenam meninggal. Kemudian syurutuhu, syarat-syarat daripada mandi. Allah Subhanahu wa taala a'lam kesitu aja gitu loh. Ya, karena hanya kita sambung syarat-syarat mandi, kemudian rukun-rukun mandi. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah kita sudah berada di hari ke-6 daripada bulan Dzulhijjah. Jadi jadi kita disunahkan banyak-banyak beribadah di hari-hari yang 10 awal dari bulan Dzulhijjah ini, dari bulan 1 sampai 9 lah 10 hari raya. Karena ujar Nabi, amalan-amalan yang dikerjakan di 10 hari ini ialah amalan yang paling kenal pahalanya. Nah, ujar Nabi, ma min ayyamin al-amalu fihinna al-amalu salihu fihinna afdal minhunna. Qalu walal jihadu fi sabilillah, qala walal jihadu fi sabilillah illa an yakhruja rajulun binafsihi wa malihi falam yarji bi syai'in. Tidak ada hari yang dimana beramal soleh itu lebih afdol daripada hari-hari tersebut. Yang dimaksudkan hari tersebut ialah hari 10 awal daripada bulan Dzulhijjah. Ujar sahabat, berjihad pun ya Rasulullah kalah pahalanya. Ujar Nabi, berjihad pun tidak lebih afdal dari beramal, kecuali ada orang yang keluar membawa jiwa dan hartanya, kemudian dia tidak kembali lagi, artinya mati syahid. Nah, jadi kita beramalan di 10 Dzulhijjah ini ialah afdal benar. Disunahkan kita membaca zikir, salawat atau Al-Quran, dan disunahkan berpuasa. Nah, cuma kita sudah lewat 6 hari. Sekurang-kurangnya kita berpuasa di hari Arafah, di 89 kah? Atau sekurang-kurangnya lagi di bulan Arafah. Di bulan Arafah aja, di hari Arafah, jatuh hari Senin nanti. Nah, kabulujuran hari Senin. Bisa pian niatkan puasa hari Arafah dan puasa hari Senin. Gabung 2, dapat pahalanya 2 jadinya. Yeah. Lebih bagus lagi puasa hari ke-8-nya hari Tarwiyah. Lebih bagus lagi nang dari awal. Tapi kenapa? Yang penting 2 hari itu. Karena puasa hari Arafah itu fadilahnya menghapuskan dosa yang akan datang. Ya, buat apa? Dosa yang dahulu, setahun dahulu, dan dosa setahun yang akan datang. Jadi jurang bila dosa itu diampuni, berpanjang umur jurang. Ya, jadi bisa puasa hari Arafah menyebabkan umur kita panjang. Mudah-mudahan nanti kawa di hari Arafah kita puasa. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita selalu mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, diluaskan rezeki yang halal, disehatkan badan, dipanjangkan umur serta husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli man bisalafus salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal.
ونعوذ بالله من حال أهل النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد رب العالمين تقبل الله منكم. Kesaluan Manya Suhani hari Sabtu isu